mithi um tikah a thih hlan i a tuanbia vun zoh le a sining vun zoh tikah khan hnabeiseinak cu um pah lo zatiah a sunak ah a din bu zong thi hi ti ko si mu a sual bik ka tinak si lo na te khan khati a si ko mi zong kan hmuh tikah Pathian cu vel ngeitu si tiah a pahtang cungah ei din tiah kan ti lengmang mi hi pastor nih li kan chim a si maw asilole kan ti awk si maw cun Pathian nih tah vel cu a ngei tak ko lai maw? Zeiti hmanh ah pastor he cu kan molh lo i a nung mi ka dakaw ka ve na le hmuh kan ngeih pah ve cu an ngeih a hel a ta lai kan ti bak cun an ngeih chia lai cu mazan cun a a ruah pah te ko lai ti kha zei va chim no sinain a cheukhat cu an ruat taktak Siamah nu pakhat nih a chimmi cu mi hi kan ṭapa hi van a kai bak lai ti zei ruang dah a kai lai ti kan hal i thlan cawh ai thawh zungzal ti ani thlan cawh ai thawh tawn mi kan hlan lio thlan cawh cu zu pek kha rak si cu mu makha zu rak pek kha a duh ca khan thlan ai thawh lengmang mi kha rak si cucaah cun kan thih ni hi kanmah nih a nungmi nih cun hell a tla lai van a ka lai ti cu kan fiang hrimhrim lo a hrin ṭhan ni hrin ṭhannak a ngeih ahcun Bawipa sin ai din ko lai a hrin ṭhan lo si ahcun hell a tla ko lai cun zu a dingmi paoh hi hell a tla lai ti amah khan a so hei lo a ding lo i Khrihfa upa le pastor ṭuanmi paoh hi van a kai lai ti amah khan zong a si fawn lo cucaah cun hrin ṭhan a hrin ṭhanmi si ahcun zu din te hna hi ha i tei lo ruang i hrin ṭhan i tluk i um khawhmi kha si. Cucaah cun a hrin ṭhan kan timi hi a hngaltu cu amah le Pathian lawnglawng an si. Cucaah kannih nih van a kai ko lai tiah kan hei timi pastor zong nih kan hei chim pah kan ti khi kan ruahnak kan hei chim bia kan si. A fiangmi cu Jesuh le amah lawng nih an fianmi si. Si u thawng chimmi kha a tling ngaingai. E pakhat te van bet ka duh bal te cu pastor nih ruak cungah bia kan chim tikah Pathian nih van an kai lai le hell an kai lai kha chim a kan fial bikmi caan kha a si lem ti lo. Amah belte van kai ding bak i ruahmi zumtu ṭha si ahcun van a kai lainak kong khan tantakmi chungkhar kha thazaang pek i an mitthli hnawh ding kha biatak cu si ko. Sinain na hei ruah i van a kai theng lai lo tiah zapi te nih ruahmi anmah innchungkhar kha zong nih an lungre theih ngaimi nangmah zong nih nan hnabei bak lomi kha cu van a kai lai le kai lai lo kong kha chim a hau lo. Na chim lomi paoh kha hansawng a si lo. Kan theihmi paohpaoh hi chim dih phung zong a si lo caah hi cu hell a kal bak lai tiah na hei zumh ko zongah khan makha kherkher chim kha a biapi bik a si lo caah zeidang bia Pathian bia ka tampi chim awk um ko caah makha chim kha a biapi ko rua tiah ka ruah. Asinain a caan ahcun a caan ahcun ruak in ni thawngṭha ka chim ah hin direct bak i mithi zohchunh bak i pawngkam den a hauh caan kha tampi um i van a kai lo ding hna van a kai ko lai ti hi kan ti lengmang mi hi hodai ai lawm deuh lai te cun Pathian nakin Satan ai lawm deuh hrimhrim lai sinain ah hi nan fapa hi hell a kal bak lai ti vun ti rumro kha nangmah zong na zumhnak a thih lai ah zeiti set in ai thlen zong kha hngalh a har ngai caah khan khatiang kha cu kan va chim ding zong cu a hau lo nain an thih kha khoi maw sualnak ruangah a si si ahcun den a hauh si cun mah kha hna an thihnak hmang khan pawngkam kha kei ka den caan hna tampi um ko ti kha chim ka duhmi si. A donghnak ah chim ka duhmi cu zeikhom selaw na zoh lai boruak na zoh lai hi na innchungkhar kha le boruak khan zei bia hei dah chim ah Pathian dawtnak an theih bik cem lai ti kha na va zoh lai na va thim lai cuti kan chim ah hin kan khen bik cem lai tiah ka ruah. I cuka inn ah cun ma cun ka ṭhuat hna i na lunghmuih tuk na timi kha makhan ning in chungkhar dang an a ṭhuat tikah khan buainak zong a chuak kho ti khan thil hi ai lawh cio lo caah thlarau ngeimi na si caah pastor cu thlarau ngeimi kan si caah thlarau zong kan fim hau i hi hna innchungkhar khar hi zeiti zong i Pathian bia kan chimh hna dah an thihnak kong ah hin hlawknak thlarau le an ngeih lai ti kha zoh buin a bia le a hla kan i thim cu a donghnak a phi cu a si hau ko ti kha chim ka duhmi si.